Sudah, sekarang kita coba maju. Maju. Sekarang coba mundur. Stop. Gitu ya. Ini sama, ketika dia maju dia juga belum aktif sensornya. Supaya aktif kita perintahkan dia untuk padamkan api dengan perintah padamkan. Padamkan. Dia aktif sekarang. Oke, sekarang kita arahkan dia menuju ke api. Sekarang perintahkan ke yang lain. Stop. Stop. Belum berhenti. Oh, dia menyelesaikan tugasnya dulu. Nah, sekarang berhenti. Tambahkan. Oh, sorry. Belok kiri. Ya, belok kiri. Belok kanan. Belok kanan ya. Lagi. Stop. Nah,